Issin TV. Sslam Rebbi fell-awen, azul fell-awen, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tayi d tvidyut tis 37 deg ssensla n Rwu Taḍsa. Tanemmirt i kra wi ɣ-d-ifkan awal aẓidan deg les commentaires, d kra wi ɣ-d-ixedmen des j'aime, d imaynuten i d-inernan zdin ɣur-neɣ, ad sen-iniɣ ansuf yes-wen. Widak i mazal ur d-nernan ara ɣur-neɣ, ur zdin ara, attan tqeffalt d tazeggaɣt abonner seddaw uvidyu, ttekkit kan fell-as i wakken ara wen-d-iweḍ kra wa yellan d amaynut deg la chaîne-nneɣ. Tavidyut n tikkelt-ayi spécial. Laxaṭer tiseḍsayin merra ara teslem deg-s, usant-d sɣur yiwen n gma-tneɣ kan, Ɛetman Teyari, deg taddart n Tizi n Jber, la commune n At Jlil, la wilaya n Bgayet. Iceyyeɛ-aɣ-d aṭas n tseḍsayin, irna d lɛali-nt merra-nsent, uma yiwet ur txuṣṣ. Uma d kunwi, ssarameɣ daɣen ad wen-ɛejbent akken i yi-ɛejbent. Ayaw ad nebdut. Iɛawed-d yiwen ɣef taddart-is, inna-yas: nesɛa deg taddart-nneɣ sin yergazen d uzligen n lehdur. Yiwen wass qqimen deg tejmaɛt, issawel-d yiwen deg-sen, inna-yas: deg ddunit d Lafrik akk i d taneggarut. Deg Lafrik d tamurt n Lezzayer akk i d taneggarut. Deg tmurt n Lezzayer d lwilaya n Bgayet akk i d taneggarut. Deg lwilaya n Bgayet d taɣiwant-nneɣ merra i d taneggarut. Deg tɣiwant-nneɣ d taddart-nneɣ merra i d taneggarut. Isusem cwiṭ kan akka, issawel-d wayeḍ. Inna-yas: deg taddart d axxam-ik akk i d aneggaru. Deg uxxam-ik daɣen d kečč akk i d amyager. La blague-ayi sɣur gma-tneɣ Ɛetman daɣen, inna-k tella yiwet n teqcict fkan-tt ad tezwej. Mi ɛla ḥal d tameɣra-ines qrib ad teddu d tislit, steqsan-d akk fell-as walay-is, tawacult-is, timdukal-is, kra wi s-ifka lḥal. Steqsayen-tt ma llan kra n leḥwayeǧ i mazal ur n-tɛella ara, ur tezmir ara, ad s-tent-id-ɛellun i d lkadu. Tenna-yasen: ad iketter Rebbi lxir-nnun, wellah ar kullec ɛelleɣ-t, kullec yujed. Ḥaca i mazal ddheb. Tayi d taseḍsayt tis tlata n gma-tneɣ Ɛetman Teyari. Yiwet n tikkelt, tluɛa-d teqcict ɣer tedwilt n ṛṛadyu imi qqaren Lfatawa ɛla lhawa. Tessawel deg tilifu, tenna-yas: anɛam a ccix, bɣiɣ ad k-d-sseqsiɣ ɣef yiwet n temsalt. Tenna-yas: irbeḥ a yelli, seqsi. Tenna-yas: nekk i baba iṭṭafar ddin imasiḥiyen. Imma teṭṭafar ddin n Lihud. Tenna-yas: i nekk tura aniwi ddin ara ṭṭfreɣ? Inna-yas: a yelli, ur ṭṭafar ddin n baba-m, ur ṭṭafar ddin n yemma-m. Ṭṭfer kan ddin n Rebbi. Ad d-smektiɣ kan ay aytma, la blague-ayi ayen i d-inna akken ccix, ulac zzay-s lekfer, laxaṭer ur d-isedda ara zzay-s rregmat. Inna-yak yella yiwen wergaz yuɣal deg lxedma iɛya, mi d-iwweḍ ɣer wexxam, issers aqerruy-is f wusu ad isteɛfu. Kra n teswiɛt kan akkayi, isax iwwet yiḍes. Lḥaṣilu yurga amzun yemmut. Mi t-ddmen ad t-ssersen zdaxel uẓekka, ideɛɛu. Iqqar-as: anaɣ a Rebbi, err-iyi-d ɣer ddunit, err-iyi-d ɣer ddunit. Isla lmalayek rran-as-d awal, nnan-as: ad k-d-nerr ɣer ddunit. D acu, ad tuɣaleḍ d tissist. Ma ulac ad k-neǧǧ akka temmuteḍ. Inna-yas: ulac fell-as, qebleɣ. Awi-d kan ad yi-terrem ɣer ddunit, ur yi-tettaǧǧam ara dagi deg uẓekka. Rran-t-id ɣer ddunit, yuɣal-d d tissist. Iteddu, iteddu, immuger tissist nnaṭen, isteqsa-tt. Inna-yas: a tissist, sken-iyi amek i tettɛeddileḍ lexyuṭ deg uɛebbuṭ-im, bɣiɣ ad awḍeɣ axxam-iw s temɣawla. Inna-yas: wayi d ayen isehlen, ɛṣer kan deg tɛebbuṭ-im ad d-ssufɣen lexyuṭ. Ihi iɛṣer deg iman-is, iɛṣer, iɛṣer, yiwet n teswiɛt kan isla-d i ṣṣiḥat n tmeṭṭut-is. Inna-yas: ayuu, atta twaɣit i yi-ssers, ur s-iǧǧa acemma i wusu-nni. Inna-k yella yiwen wergaz kecmen-d imukar ɣer uxxam-is ad t-akren. Argaz-ayi mi d-isla i lḥess irna iɛqel-ihen d imukar, yuzzel ɣer texzant ad iffer din. Taswiɛt teffeɣ salamat, imukar-nni ur faqen ara i texzant-nni. Almi d azekka-ya, iɛawed deg tejmaɛt d acu iḍran. Steqsan-t-id imir irgazen-nni. Nnan-as: amek yiwen n bu tuyat am kečči terniḍ tuggadeḍ teffreḍ deg texzant? Irra-yasen-d, inna-yas: ala, mačči d lxuf ay uggadeɣ. Inna-yas: wellah ar d leḥcimat ay nneḥcameɣ, ur ufin ara d acu ara akren deg uxxam-iw. Inna-yak tella yiwet n taddart ur n-tekcim ara la civilisation, ur ssinen ara akk leḥwayeǧ n tura, mazal ttɛicen kan am zik d limuḥuc. Dɣa yiwen wergaz deg taddart-nni ixulef, itteffeɣ, ixeddem deg temdint, issen leḥwayeǧ n tura. Lemmi d yiwet n tikkelt, yuɣ-d lemri, dɣa lemri ur t-ssinen ara akk deg taddart-nni, ula d tameṭṭut-is ur tt-isseɛlem ara seg-s. Yal taṣebḥit mi ara d-ikker ad iruḥ ɣer lxedma, ad issired udem-is, ad d-iddem lemri-nni ddaw umeṭreḥ ad iẓer udem-is, wa t-irr ɣer umkan-is ad iṭṭef abrid-is ɣer lxedma. Lemmi s-tettwelleh yiwen wass tmeṭṭut-is, teǧǧa-t lemmi yeffeɣ kan, tenna-yas: wissen d acu d wayi ṭṭalay akka ijemmeɛ-it ddaw wusu. Tekkes-it-id teṭṭallit, teẓra d udem-is. Ur teɛlim ara belli d udem-is i twula dinna. Tenna-yas: yah, akka i yexdem uɛdaw n Rebbi. Ibɣa yeǧǧ ad d-irnu fell-i tamqerqurt icban tayi. Inna-yak ttɛawaden zik-nni, illa yiwen wergaz isɛa tlata d dderya, sin lwacul d teqcict. Lwacul-nni, yiwen isemma-yas Lmeḥbeṭ, wayeḍ Lmeṣbeṭ. Ma d taqcict-nni isemma-yas Ṭriḥa. Lemmi d-mɣuren lwacul-nni uɣalen d irgazen, taqcict-nni tewweḍ-d i zzwaǧ, usan-d ɣur-sen kra n yemrabṭen, qesden-d ad xeṭben illi-tsen. Mi d-qqimen tessen lqahwa, iṭall akka wergaz-nni ulac arraw-is din, isteqsa tameṭṭut: "Anda llan warrac-nni a tameṭṭut?" Tenna-yas: "Sejbu kan deg ṭṭaq, ad sen-ttlaɛiṭ hna deg tebḥirt." Mi yecejba deg ṭṭaq, iẓra-d Lmeḥbeṭ kan. Inna-yas: "A Lmeḥbeṭ, ruḥ laɛi-yas i Lmeṣbeṭ ad iḥḍer ad s-nefk ṭriḥa i umrabeḍ." Inna-yas: "Irbeḥ a baba." Lemmi d-iqleb urgaz ɣer deffir, yufa inebgiwen-is rewlen s tazzli ur ɛqilen abrid. Yiwet n tmeṭṭut tenna-yas i urgaz-is: "Ay argaz, ilaq tɛawdeḍ-aɣ-d lemwas iqeṭṭiɛen. A wi nesɛa akka atan ddubzen, ur d-ssewwayeɣ ara lqut alma ḥusbeɣ." Argaz yuɣ-as awal, iruḥ iwwi-yas-d lemwas iqeṭṭiɛen. Lemmi d yiwen wass, ikcem-d urgaz-ayi ɣer uxxam-is, yufa tameṭṭut-is akken kan i tɛedda ad tegzem lxeḍra ad tɛell imensi. Tenna-yas: "A tameṭṭut, ḥader, lemwas-ayi qeṭṭiɛit mliḥ mliḥ, ɣer-k ad tgezmeḍ iṭuḍan-im." Terra-yas-d tmeṭṭut, tenna-yas: "Ey, ad gezmeɣ iṭuḍan-iw, yeɛni d Sidna Yusef i d-ikecmen." Inna-yak illa yiwen umɣar yesɛa mmi-s d l'ingénieur génie civil. Yiwet n tikkelt yeḥwaǧ-it ɛajilen, ilaq ad t-iẓer deg teswiɛt-nni. Ihi terra-t tmara, iruḥ iwweḍ-it lammi d amkan n lxedma ad isteqsi fell-as. Mi yewweḍ ɣer ucanṭi-nni, isteqsa kra ixeddamen: "Wissen ma tessnem mmi d ajenyur da i ixeddem, isem-is Muḥemmed?" Issawel-d yiwen deg-sen, inna-yas: "Ssneɣ-t a lḥaǧ." Inna-yas: "Yya ad k-awiɣ alma d ɣur-s." Bdan ttalin tiseddarin i yiwet lbaṭimu d taɛlayant. Akken ara d-faken yiwen liṭaj kan, amɣar-nni ad isteqsi axeddam-nni: "Newweḍ a mmi neɣ mazal?" Ad s-yini uxeddam-nni: "Mazal a lḥaǧ." Ad rnun ad alin tiseddarin, alma wwḍen ɣer liṭaj nnaṭnin ad isteqsi daɣen umɣar-nni. Axeddam-nni ad s-yini: "Mazal." Akken akken lammi yeɛya umɣar-nni ixax yuli-yas nnefs. Inna-yas: "Newweḍ a mmi neɣ mazal?" Inna-yas uxeddam-nni: "Mazal." Inna-yas: "Law d-bɣiɣ i tawiḍ ɣer mmi Muḥemmed, mačči ɣer nnbi Muḥemmed." Inna-yak yiwen wergaz yesɛa mmi-s d ameẓyan, iɣɣar deg uɣerbaz amezwar. Aqcic-ayi yesɛa yiwet n ṭṭbiɛa, yal tikkelt ara ikcem ɣer ubduz, neɣ les toilettes ḥacakum, ad ittɣenni nnacid-nni n طلع البدر علينا. Baba-s-ayi inehhu-t kul ass, lameɛna ur d-ittṣennit ara. Lammi d yiwet n tikkelt yufa-t-id daɣen ittɣenni-d nnacid-ayi deg les toilettes, tuɣ yufa-t-id lḥal yakan izɛef, iɛedda iṭṭef-it s teɣrit lammi t-id-isettru. Mi tesla tmeṭṭut i yimeṭṭawen n mmi-s, tuzzel-d. Tenna-yas: "D acu i yexdem ay argaz mi t-tewteḍ?" Tenna-yas: "A wlidi, yesɛa yiwet n ṭṭbiɛa, kul ass nehhuɣ-t fell-as ur d-ittṣennit ara." Tenna-yas: "Akken ara ikcem ɣer les toilettes ad d-ittɣenni طلع البدر علينا. Yak d leḥram ad d-yader yiwen awal n Ṛebbi deg umkan n nnǧasa." Tenna-yas tmeṭṭut-is, tenna-yas: "Tɣelṭeḍ ay argaz." Tenna-yas: "Wah, طلع البدر علينا d awal n Ṛebbi?" Tenna-yas: "Wa d nnacid kan." Argaz Ṛebbi yewwet leḥnak-is s ifassen-is. Tenna-yas: "Ay axeṣṣar-iw, a nekk deg useggas-ayi s yiseɣ tt-ttẓallaɣ." Illa yiwen wergaz qrib ad s-d-izid uqcic, ad d-isɛu dderya. Iɛedda iruḥ ɣer uminwizi, iṭleb-as ad s-d-ixdem dduḥ. Deg sya ara d-ilal uqcic-nni, tuɣ dduḥ-ayi yewjed. D acu kan, aminwizi-ayi d yiwen uẓayan, d yiwen usemmaḍ zzay-s, ulac i t-icban. Kra n tikkelt ara isteqsi f dduḥ-nni ma yewjed, ad s-yini mazal. Ilul-d uqcic-nni, isteqsa fell-as, ini-as daɣen mazal. Acḥal iberdan i yesteqsa f dduḥ-ayi, ur s-t-id-ixdim ara, lammi d ayen qqlen uɣalen ur t-ḥwaǧen ara, shan-t akk. Igma-d uqcic-nni, yuɣal d argaz, izweǧ, qrib ad d-isɛu dderya daɣen. Amɣar n baba-s immekta-d dduḥ-nni, iɛedda iḥka-yas-d i mmi-s, iweṣṣa-t. Inna-yas: "Akka ɛad qrib ad tesɛuḍ dderya a mmi, mmektaɣ-d tura belli ṭelbeɣ aminwizi ad d-ixdem dduḥ i kečči uqbel ad tlaleḍ. Lameɛna akken i yesmeɛṭuṭel ur t-id-ixdim ara, shiɣ-t akk. Ruḥ meqqar seqsi-t, ma lliɣ immekta-d ini-as ad k-t-id-ixdem i mmi-k, i netta mi yekteb." Mmi-s-ayi iruḥ ɣer uminwizi-nni, ismekta-t-id f wayen i s-d-inna baba-s, aminwizi-nni ur inkiṛ ara, inna-yas: "Wellah ar d tidet a mmi." Inna-yas: "Ur ifut ara lxir." Inna-yas: "Ad k-t-id-xedmeɣ ncallah." Lammi d-ilal uqcic-ayi daɣen n mmi-s, yuɣal-d uminwizi-nni isteqsa-t, inna-yas: "Txedmeḍ-iyi-d dduḥ-nni neɣ mazal?" Inna-yas uminwizi-nni, inna-yas: "Akka i swaswa i yi-iqelleq baba-k, a ziɣ am kečči am baba-k d lḥamqin i tellim, ax idrimen-nwen tefkem-iyi lehna." Kra imukar msellḥin kecmen yiwet lḥara ad tt-akren. Ufan dinna argaz d tmeṭṭut. Kksen-d ɣur-sen ṣṣlaḥ, xewfen-tent, ddmen-d imir amrar, qqnen-tent. Ddmen-d daɣen lakri, ɛellen-d yiwen uḥaziz deg lqaɛa neɣ acariṭ, izzi-yasen-d am umeqyas. Nnan-asen imir imukar-nni: "Lukan ad d-issufeɣ yiwen afus-is neɣ aṭar-is i uḥaziz-ayi, ad s-t-nqerṭ." Lammi fukken imukar-nni ccɣel-nsen, ddmen merra ayen i sen-iɛejben deg uxxam, rewlen. Tameṭṭut-nni tserreḥ-as s imeṭṭawen, ma d argaz-nni iqqim ittaḍsa. Tewhem zzay-s tmeṭṭut-nni. Tenna-yas: "Amek ay argaz, ayen yeḍran did-neɣ terniḍ tettaḍsaḍ? D acu i k-d-iseḍsen akka?" Ini-as dɣa deg ṣṣbeḥ nekk ssufuɣeɣ-d aṭarren-iw d ifassen-iw i uḥaziz-nni ur ifaqen ara. Akka aytma, d tayi d taseḍsayt taneggarut deg tvidyut-ayi. Timlilit did-wen ɣer tvidyut i d-iteddun akked tseḍsayin i ɣ-d-tceyyɛem, mazal ur tent-id-nesɛedda ara. Ur sehhut ara les j'aime, d les commentaires, d l'abonnement i win i d-inernan d amaynut. Tanemmirt-nwen, ar timlilit.